الغي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي. Шайх, Дала диканца бекхам бойла хьуна, хоьттучо боху. ТӀаьхьара заманчохь суннат тӀе дӀаваханарг мила велахь, цуьнан 100 асхьабан санна ял хир ю боху хьадис бух бош дуй. Бух бош долу хьадис 50 асхьабан санна ял хир ю аьлларг ду. 50 асхьабан санна ял хир ю аьлларг и ду бух бош. ТӀаккха асхьабаша аьлла: «ХӀай Делан элча, тхох 50-н санна хир ю царна и ял, я шайх 50-н санна хир ю?» аьлча, пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сахьабашка: «Шух 50-н санна ял хир ю», аьлла. Делахь цунах лууш дерг дац шуна, вай асхьабел деза ду бохург. Делахь ял алсам ю бохург ду иза, хӀунда аьлча пайхамар заманчохь дин тӀехь гӀо деш нах хилла, царна юккъехь пайхамар а хилла, дин толо царна атто хилла. А тахана хӀокху заманчохь суннатехь дӀаваха чӀогӀа хала ду. Хьо суннат лелош дӀаволавелча, хьуна дуьхьал буьйлуш болу довхой алсам хуьлу. Тахана къаьсттина хала ду иза. ХӀетте а шена хала долушшехь, беш ницкъаш болушшехь, суннат тӀехь дӀавоьдучунна 50 асхьабан санна ял хир ю кху хала заманчохь. Делахь вай сахьабал деза ду бохург дац иза, хӀунда аьлча уьш кхин дуккха белхаш тӀехь беза хилла бу.